يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Далла вӀашагӀкхетар, Далла вӀашагӀбӀаргагур къахетамча АллахӀа беркате долда вай. Моаршал да шуга, мехка эфире дина лерхӀамаш передача. Тахан передаче шин даькъе екъаргья вай. Хьалхарча даькъе чу бусалба дина лаьца хьехам бергба вай, шоллагӀча даькъе чу оаш хьадайтта хаттараш белгалдоахаргда вай. محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد، يا رسول الله، محمد. Вай мала хьалхарча даькъе чу бусалба дина лаьца хьехам ба тахан вайцига хьоашалгӀа вена ва ГӀазикхоара маьждигера имам Албаков ТӀахӀир, Сайдакхоара ТӀахӀир. Даьла раьза хилва. Укхаза хьавара, Дала маьле хилда. Амин. ТӀахӀир, тахан Ӏа хьехам хьайкхар белгалдаккхар мовлата лаьца хьехам да. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀаккха из эггара хьалха из мовлат яхар фу яхилга да, из фуд, из белгалдергда вай, хӀана аьлча цхьацца болча дийшача наха харцахьа кхетадеш долча къамаьла а, цхьацца болча дийшача наха харцахьа дувцача къамаьла а, дешанза болаш бола нах цу хӀамано кегабаьб, хӀана аьлча мовлат дешар пайхамара заман чухь хинна а дац. Из мовлат дешар керда юкъе даьккха хӀама да, бидӀат да. Из мовлат дийшача сага маьл хилац, кхаъ хул, из пайхамара никъ бац яхаш къамаьлашта юкъера наха къамаьлаш ду. Из къамаьл дар да бидӀат. Из къамаьл дар да хьарам. Из къамаьл дар да харцо. Из къамаьл деш вола саг пайхамара дина харцо тӀакхелла саг ва. Из Дала ма де аьнна хӀама деш саг ва, хӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: «ولا تقف ما ليس لك به علم. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا». Са лай, хьайна ца хов хӀама багах да ма алалахь. Хьа а ма делахь. ХӀана аьлча хьа мотт а, хьа бӀарг а, хьа лерг а, хьа дог а, аз барт-хоаттам эца болаш да хьона, йоах Дала, хӀара хӀама. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «من كذب علي متعمدا فليتبوأ مقعده من النار». Сона ховшшехь лоӀаме волаш пайхамара йоах, яхаш дола къамаьл харцо тӀакхелла саг жожагӀатен чу Дала шийна моттиг кийчъяь хиларах дог тийша хулийла из саг, йоах пайхамара, صلى الله عليه وآله وسلم. ТӀаккха шоллагӀа, из мовлат яхар фу яхилга да, из мовлат яхар фуд? Из мовлат яхар вайцига латташ долаш дола хьал теркалдаь хила ма дезий вай хӀама эггара хьалха, а вайцига латташ долча хьалашта юкъера хьал нах чу а бийха, нахага яа хӀама яийтар. Нах чу а бийха, нахага яа хӀама яийтар. ШоллагӀа, цу метташка назмаш ешар, цу метташка Даьла хьоахавар, цу метташка дуӀа дар, цу метташка Къуръан дешар. Вот цу хӀаманах оал мовлат дешар тахан. ЦаӀ из да. ШоллагӀа дар малагӀа да? ШоллагӀа дар да хӀара пайхамар Ӏоваь долаш дола бетта, цу бетта чу пайхамар Ӏоваь долаш дола ди, из пайхамар цу дунен чу валар бахьан долаш бусалба нах гӀадбаха, бусалба наха моллагӀа деш долаш дола дика хӀама, цу метташка нах чу бийха яа хӀама яийтар, цу метташка нахага Даьла хьоахавар, цу метташка дуӀа дар, цу метташка Къуръан дешар, из болх хьабар. ШоллагӀа дар из да. Цу шин хӀамах оал мовлат. Амма цу шин хӀамах малагӀа хӀама харцахьа да бусалба динагахь, малагӀа хӀама новшество да бусалба динагахь, из къамаьл дӀадеш вола саг уйла е еза. Пайхамар дунен чу валара гӀадваха, пайхамар дунен чу валара АллахӀа хам беш, саго луш дола сагӀа, саго деш дола дуӀа, цига гӀадваха бусалба нах вӀашагӀтохар, пайхамар ваь ди да ер таханардар, бутт ба саго алар, из бидӀат да цо яхе, из харцлу, Даллеи Даьла Элчанеи харцо тӀакхеллай цо. Цул кхерамегӀа саг вац. Валлахӏи, из ха йоацаш, моллагӀа Дала цхьан заман чухь дика деш сага дезалхо ваьв, балха дӀаийцав, е моллагӀа заман чухь гӀадваха, дий хьона, наха яа хӀама яйта воал, сагӀа даккхар ма дий цо дер. Цу метташка наха ешаш йола нашидаш мишта да мовлат яхар. Назмаш багах еша йиш яц, нашидаш еша йиш яц, цо йоахе, цига харц ма вий из. Наха вӀашагӀтоха йиш яц яхе, цига харц ма вий из. Пайхамар варах гӀадваха йиш яц яхе, цига харц ва из. Хьажал, дӀауйла, хӀара саго уйла еш хӀамашта юкъера хӀама да из. Из харц хилар пайхамаро Дала яхача хӀаманца хӀанз белгалдергда вай, хӀана аьлча Къуръан чу Дала йоах: «ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور». Муса вахийтавар аз, йоах Дала, бани Исраилашка. Аяташ ийца дуккха, Дала вайта хилар белгалонаш, Даьла цаӀ хилар белгалонаш ийца дуккха, боадонашкара нуре уж арабаха, керастал боадонаш царна тӀера дӀа а яьха, харц хӀамашкара уж арабаьха, нийса иман нура чу, шариӀат нура чу чуоттабе, аьннадар аз Мусага: «وذكرهم بأيام الله». Дала дика хӀамаш белгалдаьха денош царна дагадохийтал. «إن ذلك لآيات لكل صبار شكور». Уж Дала дика хӀамаш белгалдаьха, во хӀамаш чура дӀадаьха долаш дола денош дагадохийтар йоккха белгалонаш я хьона сабар деш Далла хам беча наха. Цу метташка йоах имам Къуртуби яхачо, ДжамиӀул-Ахькам яхача тафсир да-кх цу чу: «وذكرهم بأيام الله» яхар фаӀил да хой хьона, йоах, «قل لهم», царга ала, «قولا يتذكرون به أيام الله». Царна хьехам белахь, моллагӀа цхьан заман чухь Дала даь долаш дола дика хӀама царна хьадагадохийташ, цу дика хӀамах цар теркам лоацаргболаш, е цар хам бергболаш, е уж гӀадгӀоргболаш, е уж нийслургболаш. Из маӀан да хьона цун, йоах. Ибн Ӏаббас, МуджахӀид, Къатада яхаш Ӏаламнах ба. Ибн Ӏаббас пайхамара асхьаб ма вий, пайхамаро хьалкхеваь саг ма вий ший цӀен юкъе. Эггара воккха вола Къуръан, туржуманул Къуръан оал цох, Къуръан аятий эггара цӀенагӀа маӀан хьадоахаш вола саг. А МуджахӀид цо кхеваь саг ва, Къатада табиӀинаш ба, цар йоах: «وذكرهم بأيام الله» яхар, «وذكرهم بنعم الله». Дала даь долаш дола дикаш хьадагадохийтал хӀара дийнахьа. Фу никъ даьча ден чухь Дала дика даьдарий вайна, даьдар. Хам бел цу дика тӀаккха АллахӀа яхаш, даим уж денош царна дицма далийтал. Дицма далийтал. Ер хьадис дийцар имам Насаи ва, Сунанул Кубра яхача жайна чу. МаӀан фуд цун аьлча, йоах Къуртубечо: «بما أنعم الله عليهم», Дала царна даь дикаш дагадохийта, малагӀа дикаш? «من النجاة من فرعون ومن التيه إلى سائر النعم». ФирӀавнах кӀалхарбахар, тийх яха аьлечура кӀалхарбахар, кхы а Дала царна даь долаш дола дикаш. Уж дикаш царна хьадагадохийта, цу дикех царна хам бе ала, юха хьаметтаотта ала. А царел доккха дика деций лакха волча Дала дерригача Ӏаламна къахетаме вайта волаш вола пайхамар дунен чу валар? «وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين». Дерригача Ӏаламна къахетаме вахийтав Аз хьо, я РасулаллахӀ, йоах Дала. Дала йоах вайга: «قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا». ДӀаала царга, я РасулаллахӀ, Дала шоашта даь долаш дола дика Къуръан дайтар. «وبرحمته», Дала шоана пайхамар вайтар къахетам аьннад цох. Из пайхамар Дала шоашта вайтара, Къуръан доссадара гӀадгӀо, гӀадгӀо йоах хьога Дала. Цу дийнахьа гӀадвахав хьо, бӀарчча шера гӀадваха хиннав хьо. АллахӀа гӀадваха дий хьона мовлат дийшад-кх, фу аьлча мовлат дешар, нах чубийха, наха яӀайтайкъа. ХӀанз вайцига латта сурт яхаш. Мовлат дешар яхар-м, АллахӀа моллагӀа хьона цхьа дика дича, АллахӀа моллагӀа цхьа зе хьона юхадаьккхача, АллахӀа хам беш Ӏа деш дола Ӏибадат да. Марха кхаьбад Ӏа, дӀаэтта ламаз даьд Ӏа, хам беш дола сужуд даьд Ӏа, сагӀийна хӀама еннай Ӏа, нах чубийхаб Ӏа, Къуръан дийшад Ӏа, дуӀа даьд Ӏа, тасбихь яьй Ӏа, АллахӀа дегаца хам баьб Ӏа. Мовлат дакъошта юкъера дакъа да. Амма бакъда цу юкъера ер дакъа новшество да, бидӀат да яхаш саго Даьла Элчан харцо тӀакхолл тӀаккха. Пайхамаро даь доацаш. ШоллагӀа, пайхамаро ше, صلى الله عليه وآله وسلم, из моллагӀа дика хӀама белгалдаьккхача дийнахьа, из Ӏибадат дар, из ди белгалдаккхар хӀара шера, хӀара шера ди хьатӀа мел доагӀаш белгалдаккхар белгалдаьд. Цох фу оал? «وقد أصل قاعدة», оал цох. Бусалба динга бух Ӏооттабаьб пайхамаро. Из бух ба имам Муслимо дийца хьадис, имам Бухаречо дийца хьадис. Из хьадис малагӀдар да? ЦаӀ, пайхамар ше Ӏоваь ди. Пайхамарга хаьттар, صلى الله عليه وآله وسلم, Аби Къатада яха сахьаби ва, къамаьл хьадеш вар: «سئل عن صوم يوم الاثنين». Я РасулаллахӀ, оршот ди марха кхабаш ва хьо даим. Сенна кхоаб Ӏа из? Е оршот дийнахьа марха кхабар мишта да? Цига пайхамаро аьлар-кх: «فيه ولدت وفيه أنزل علي». Цу оршот ден чу со Ӏоваьв, цу оршот ден чу Дала сона Къуръан доссадаьд. Цхьаькха риваятага: «ذاك يوم ولدت فيه», со Ӏоваь деношта юкъера ди да из, мовлат даккхаб ше тӀаккха. Дала хьадайтача кӀира мовлат деш хиннав-кх пайхамар оршот дийнахьа, цу оршот дийнахьа ше Ӏоваьнна. رواه مسلم, имам Муслимо дийца Бухаре хьадисашта юкъера хьадис да. ТӀаккха из оршот ди пайхамар Ӏоваь ди да, Пайхамарга Дала Къуръан доссадаь ди да, пайхамар Дала сигала ийца ваьккха ди да, пайхамар Дала Маккара араваьккха ди да, пайхамар дӀакхалха деношта юкъера да из, даза ди да оршот ди. ШоллагӀа Ибн Ӏаббаса дийца хьадис да-кх, Даьла раьза хилва цунна: قدم المدينة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قدم المدينة فوجد اليهود صياما يوم عاشوراء. Пайхамар Мадинате хьавера хӀижрат даь. А жугтий Ӏашура ди кхоабаш бар. Пайхамаро аьлар, صلى الله عليه وسلم: ما هذا اليوم الذي تصومونه؟ Фу ди да оаш кхоабаш дола ер ди? Цига йоах жугташа: فقالوا: هذا يوم عظيم. Доккха ди да ер, Даьла элча, беркате ди да ер, Даьла элча. Хьалахь, уйла елахь цу къамаьл: هذا يوم عظيم. Доккха ди да ер, беркате ди да ер. Сенна да ер беркате? Сифат тӀехьа ӀодоагӀа цун: أنجى الله فيه موسى وقومه. Дала Мусаи цун нахи цу ден чу кӀалхарбаьхар. وغرق فرعون وقومه. ФирӀавни цун нахи Ӏочубахийтар. Иштта хьадоагӀа Муслима риваят да хьона. Из иштта доккха ди хилар пайхамаро соцабаьб. Иштта доккха ди да ер. Укх ден чу хӀама даьнна даьцар йоах, да из тӀаккха пайхамаро йоах. Такърир оал цо. فصامه موسى شكرا. Мусас хам беш кхаьбадар ер. Дала шийна дика дарах цу дийнахьа хам беш кхоабаш вар Муса даим дунен чура араваллалца. فنحن نصومه تعظيما له. Цу ден хьурмат деш хам беш оаха кхоаб ер тӀаккха. Цига йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: فنحن أحق وأولى بموسى منكم. Тхо-м тӀех да Мусайла, Мусайца шул. Шул кхоачарагӀа ва тха Муса. Мусайна Дала цу дийнахьа из дика дича, оаха кхоабаргда из. فصامه رسول الله صلى الله عليه وسلم وأمر بصيامه. Пайхамаро ше кхаьбар, наха кхаба аьлар. رواه الإمام مسلم. Имам Муслима дийца хьадис тӀекхира хьадис да. Цул тӀехьагӀа пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, из Ӏашура ди белгалдаьхар, из Ӏашура ди яхар малагӀа ди да аьнначул тӀехьагӀа, тахан цу Мухьаррам бетта хьалхара ди да. Е Мухьаррам бутт а, берригаш бутт кхабар суннат долаш, укх беттаца хьа ди кхабача сага Дала, кхыча бетта 30 ди кхабача сага маьл луш, е хьалхара ди 10 ди къаьстта кхабар суннат долаш, ийслагӀа, итталагӀа ши ди къаьстта суннат долаш, къаьстта Ӏашура ди суннат долаш. ХӀана аьлча пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏали ибн Аби ТӀалиба цӀерагӀа да-кх, Насаи чу дийца хьадис, пайхамаро йоах: إن كنت صائما بعد شهر رمضان فصم المحرم. Мархий бутт дӀабаьлча хьай марха кхаба воале, Мухьаррам бутт кхабалахь, е бутт. فإنه شهر الله فيه يوم تاب الله على قوم ويتوب على آخرين. Цу чу цхьа ди доагӀа хьона, Дала цхьан наьха тоба къоабалдаь, кхычар къоабалдергдолаш аьнна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккхад. ТӀаккха цу дийнахьа из марха кхаьбача сага цхьаькха хьадис доагӀа, имам Муслима дийца: يكفر السنة الماضية, хьалха дӀа мел даха шера цо даь къиношта гешт дергда аьннад цо. ТӀаккха лакха волча Дала цу дийнахьа Муса кӀалхарваккхара, цу ден чу лакха волча Дала из беркат нийсдалара, Дала даь дикаш. يوم من أيام الله, Дала цхьа дика белгалдаьккха деношта юкъера дика ди да из. А пайхамар гучаваьккхача денал дезагӀа, цул беттал дезагӀа цхьаккха хӀама яц. Цу бетта хам беш воацаш вола саг пайхамар дукха везаш вац. ТӀаккха цудухьа шке малагӀа наькъаца, малагӀа йолча хана чухь, малагӀа йолча моттиге, из пайхамар дагавийха мовлат дешар суннат да, а дӀахо вайцига малагӀа цхьа арахьара саг цӀавеча, хьажа цӀаваха саг цӀавеча, цхьа дийша саг цӀавеча, мовлат деш воалл хьанах тера оал. Из-м сахале волаш вола саг ма вий, из мегаш хилара уммата барт ма тайнабий, цхьаккха саг башха мича ваьннав. ТӀаккха харц къамаьл ма делаш ваш. ШоллагӀа назмаш ешар Ӏа харцахьа де яхе, имам Бухаре чу Сахьихьул-ДжамиӀ яхача жайна чу баб даьд, 161 номер йолаш баб даьд: باب الرجز في الحرب ورفع الصوت في حفر الخندق аьнна. ТӀемгахьа волча хана назмаш ешар. Ражаз яхар фуй? МуӀамагӀа назмаш ешар да, цхьаболчар тӀехьа а оалаш, чӀоагӀа. ЧӀоагӀача оазаца из ешари, тӀа ура доаккхача дийнахьа пайхамаро из йийша хинна хилари аьнна, баб да, баб фуй, заголовок я из. ФикъхӀ да из Бухаре чу хьаяхар. Е болх лелабар суннат хилар Даьла Элчан яха маӀан да цун. ШоллагӀа, Бараъ ибн Ӏазиб яхачо йоах, رضي الله عنه: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يوم الخندق وهو ينقل التراب حتى وارى التراب شعر صدره وهو يرتجز برجز عبد الله، برجز عبد الله. Из ура доаккхача дийнахьа, Мадинате ура даьккха гӀазот, оал цох, цу дийнахьа пайхамар вайра сона, йоах, صلى الله عليه وسلم, лаьтта оахкаш воаллаш, накха тост хьатӀакхийттар цун, Ӏабдуллахь бин Равахьата ешаш йола назмаш ешаш воаллар из. Хьал, Ӏабдуллахь бин Равахьат яхар назмаш ешаш гӀорваьнна саг хиннав, Хьасан ибн Сабит яхар назмаш ешаш гӀорваьнна саг хиннав, цу Ӏабдуллахь бин Равахьата назмаш ешаш воаллар пайхамар. Ер еш: اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزلا سكينة علينا، وثبت الأقدام إن لاقينا، إن الأعداء قد بغوا علينا، إذا أرادوا فتنة أبينا, яхаш. يرفع بها صوته, чӀоагӀача оазаца ер назмаш йийшар пайхамаро муъмах. Асхьабаш тӀехьа ешаш, صلينا оалаш хилча, صلينا аьнна цунца оал оалаш, لاقينا цунца оал оалаш йийшар цар уж. ТӀаккха цун маӀан да-кх: Везан Даьла, хьо вецаре тхо нийсденна хургда мишта дар, е ламаз даь, е сагӀа тийна хургда мишта дар. Везан Даьла, тем боссабелахь тхона Ӏа, Везан Даьла, моастагӀашта духьал эттача когаш совцаделахь тха, Везан Даьла, Везан Даьла, моастагӀий тӀабаьхкаб тхона, Везан Даьла, тхона юкъе фитнат ма оттаделахь, яхаш назмаш. ТӀаккха Даьла Элчан суннат да назмаш ешар. ТӀаккха цу метташка йоах Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъаланечо Фатхьул-Бари яхача жайна чу: وفيه جواز رفع الصوت في عمل الطاعة لينشط نفسه وغيره. МоллагӀа дика хӀама деш воаллача хана чӀоагӀача оазаца назмаш ешар суннат хилар да, ший дегӀ сомадаккха, цунца дегӀ сомадаккхар. МоллагӀа муъмах Ӏа еший, укх Даьла лаьца саг башха вац хьона нашидаш ешар харцахьа хилара. Эггара воккха волаш вола хьафизашта юкъера цхьа хьафиз, тахан хоза Къуръан деш вола Мишар Рашид, эггара чӀоагӀа нашидаш ешараш массайолча Ӏарбий мехка латташ ва хьона. А Ӏарбий муъмах еша езац, гӀалгӀай шоай муъм ба, селий шоай муъм ба, Ӏарбий шоай муъм ба, тӀехьа а оалаш, хьалха а оалаш, шоай меттала, кхыча меттала назам ешар Даьла Элчан суннат да. А вайцига из мовлат дешача метташка вай еш йола назам, Джамалул-Лайл Макки яхаш, Маккера пайхамара тӀехьенах волча саго йийша, пайхамар хестадеш назмашта юкъера назам я-кх. Цу метташка «مرحبا يا مرحبا» аьнна хьагӀотт хьо. ГӀаттац да пайхамар хьачувоал, аравоал аьнна. Цу метташка из дунен чу валара куц дагадеха, Джамалул-Лайл хьагӀоттав, вай берката хьагӀотт, цхьаккха харцахьа оагӀонашта юкъера оагӀув яц. ШоллагӀа пайхамаро, صلى الله عليه وآله وسلم, Бараъ ибн Ӏазиба дийца хьадис да из, имам Бухаречо, Хьасан ибн Сабитага пайхамаро аьнна къамаьл, назмаш ешаш хиннай цо моастагӀашта духьал: «اهجهم وجبريل معك». Назмаш ешалахь уж юхабоахаш, цар къамаьлаш кагдеш, дин хестадеш, Жабраил малайк хьона гӀо деш да хьона, Хьасан, йоах пайхамаро. ШоллагӀа амар да ер пайхамаро даь. Ше йийша йийшай, йийшачарга хӀама аьнна дац, а дуккха пайхамара хьалхашка нашид йийшар ховш ма дий. Цудухьа из мовлат дешар Даьла Элчан суннат да. Мовлат дешар асхьабий суннат да. Мовлат дешар боккхача Ӏаламнаьха суннат ба, база никъ ба из. АллахӀа хам беш наькъа тӀа хьаяь оагӀонашта юкъера оагӀув я. А Даьла духьа Ӏаду, моттийта Ӏаду, из хӀара сага оагӀув я. Из ламаза ад ма дий Ӏа, из мархийна ад ма дий Ӏа, из Къуръан дешара ад ма дий Ӏа. А хӀара саго Даьла духьа де яхаш нигат хила деза хьа. Цудухьа къаьстта мовлат бетта чу мовлат дешар, къаьстта пайхамар Ӏаваь денош, пайхамар Ӏа оршот дийнахьа ваьв. Ну, ийслагӀа дийнахьа ваьв, иттлагӀа дийнахьа ваьв, шийттлагӀа дийнахьа ваьв, ам башха баьннаб. ДукхагӀчар гӀордаьнна латтар шийттлагӀа да аьнна да, но Ӏаламнаха Ӏилман наькъа тӀа соцадар, Ӏилманца чӀоагӀа болаш бола никъ ийслагӀа дийнахьа аьнна да. Къаьстта цу ийслагӀа дийнахьа, шийттлагӀа дийнахьа мовлат дешар, из къаьстта да суннат да, АллахӀа хам бар оагӀонашта юкъера оагӀув оал цох. Къаьстта оршот ди белгалдахар, марха кхабарца, Даьла хьоахаварца, къаьстта оршот бийса белгалъяхар, Даьла хьоахаварца, Даьла Элчан суннаташта юкъера суннат да из. Лакха волча Дала цу суннатах кхета, лакха волча Дала из никъ лелабе, из пайхамар дукха веза, пайхамара харцахьа тӀа ца кхехка Дала товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай, Дала из Даьла Элча дукха веза, цун наькъа тӀа дахачарех долда вай. ТӀахӀира чӀоагӀа хоза белгалдаьккхар вайна мовлат дешар суннат долга, валлахӀи, шеко йоацаш, Веза хинна волча Дала цхьа хӀама дӀалатта, АллахӀ вайна низ лолба. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله، محمد، يا رسول الله، محمد. Вай передача шоллагӀа дакъа да хаттараш дашар. Вайна хаттарга хьежжа, шун хаттараш белгалдаккха хьожаргда тхо. Хьалха вай дайта хаттар да, ТӀахӀира, рузкъа хиннадац, рузкъа дӀаэца дац, къамаьл мишта кхета деза? Из рузкъа хиннадац, рузкъан болх ба, Дала дегӀар хургда, иштта Дала дегӀа хиннад из аьле вай оалаш ма дий из, моллагӀа цхьа сага зе хилча, цхьа тӀа ца кхоачаш моттиг йисача, из иштта да, хӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم: хьо дог тийша хилалахь, واعلم أنه ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك. Хьона моллагӀа нийсденна хӀама дий, хьо нийслуш тӀехьа дӀадалуш хиннадац хьона. Саг валар, саг вахар, саг йоалаяр, вӀаьхий хилар, къе хилар, цамогаш хилар, меттавар, из мел йола оагӀув. Хьона хьахиннар хьона тӀехьа дӀадоацаш хиннадац хьона. АллахӀа хьона дегӀа оагӀонашта юкъера оагӀув я хьона из. Амма бакъда да болх ма белахь, моча хӀамах лора ма лелахь, бахьан хьа ма лахалахь яха оагӀонашта юкъера оагӀув яц из. Амма бакъда лоралуш, бахьан хьалуш хьо ваьллав, но Ӏа лахачун тӀакхаьча вац хьо, хьона дийзар хиннадац хьона, кхы-кхы хӀама кхаьчад хьона. Из Дала дегӀа оагӀув, бусалба саг теша везаш йола оагӀонашта юкъера оагӀув я, из Даьла кхел хилар а, Дала хьона иштта оттадаь хинна хилар а, Дала хьона из дикан даь хинна хилар а. Иштта цу маӀан тӀа додаш оагӀонашта юкъера оагӀув я из, рузкъа хиннадац, Даьла кхел я яхар. Дика да, ТӀахӀир, дӀахо вай денна хаттар да, дезал бахьан долаш мараца йоах, сесаг яхар мишта да бусалба динагахь? Пайхамаро, Даьла салам, МоллагӀа цхьан маьра хилча оамала сесаго сабар дой, Даьла духьа, Дала цунна ялсмале лургья. МоллагӀа цхьан сесаге хилча оамала маро сабар дой, Дала цунна ялсмале лургья. Дала дезал бенна а бенна, цу дезалашта сабар даь, царга хьажа а хьажа, къаьстта мехкарий а белгалдаьха да из, из хьалкхебаьчоа Дала ялсмале лургья аьнна оагӀорашта юкъера оагӀув я, эггара дезагӀа дола доакъашта юкъера дакъа да-кх из, безал бахьан долаш, цу маьрагара шийна хала хӀамаш доллашехь сабар даь, нанеи даи дӀа-хьа къоаста ца беш, дезал хьалкхебаь йолча кхалсага, Дала цу кхалсага ялсмале лургья. ДезагӀа дола доакъашта юкъера дакъа да. Дика да, маьра пурам доацача маьр-нанас саг цӀехьа мишта ду? Из кхалсаг хьаена, маьре мах баь дӀаэтта ялача цу кхалсага доал де дезар мар ва. Цунна чудаха цӀа дала дезар мар ва, цунна барзкъа эца дезар мар ва, цунна яа хӀама эца дезар мар ва, цунна хьехар де дезар мар ва. Амма бакъда е маьр-да, маьр-нана, из ший маьр-да-нана хилара цунна чӀоагӀа лерхӀам бе, сий де дезаш я кхалсаг. Амма бакъда цу маьр-даь, маьр-наьна цӀаккха бокъо яц цу кхалсаг цӀа яхийта бокъо яц, из чу яхийта бокъо яц, из цӀагӀара араяха бокъо яц. Маьр-наьна бокъо йолча оагӀонашта юкъера оагӀув яц. Из чу яхийта бокъо яр, из араяха бокъо яр мар мара вац. Цун мара шариӀато доал денна дац. Харцахьа да, гаргало хоадаьр доакъашта юкъера дакъа оал цох. ХӀана аьлча, гаргало хоадаьр Дала ялсмален хоадергва йоах аьнна пайхамарагара хьадоагӀаш къамаьл да, шога къамаьл да. ХӀана аьлча Къуръан чу лакха волча Дала гаргало хотта аьннад пайхамарага цхьан саго хаьттача хана: «Я РасулаллахӀ, малагӀа дар да эггара дезагӀа дола хӀама?» аьлча, эггара хьалха Даьла цаӀ вар дӀадаьнначул тӀехьагӀа шоллагӀа гаргало хоттар аьнна къамаьл доагӀа. Иштта йоккха оагӀув я гаргало хоттар, тӀаккха гаргало хоадаьр хул цу маьр-нанас даь хӀамах, маьр-нана де бокъо йола хӀама дац. ДӀахо дина хаттар да, ТӀахӀир, эрсий меттала аьлча, медведь да-кх, цун даьтта дарба мала мегаш да юха, дегӀа хьакха мегаргдий из юха? Цига эггара хьалхача, дулх даар хьарам да, из наджас да цун дегӀацара хӀама аьнна белгалдаь, дукхагӀа болча Ӏаламнаха белгалдаь оагӀонашта юкъера оагӀув я. Къаьстта имам ШафиӀий мазхӀаба ӀобоагӀача Ӏаламнаха а, ше урс хьакха Ӏа юи, ше енна из Ӏа юи, цун дулх наджас да, хьарам да. Иштта да цо хьадаьккха даьтта наджас да, хьарам да. Амма бакъда цхьацца болча Ӏаламнаха из наджас дац, хьарам дац аьнна моттиг йоагӀа. Цудухьа шке цхьан лоро хьожа а даь, укханах дарба даргда цунна аьнна моттиг я. Аьнна, иштта цхьа моттиг хуле, из бехказло я цунна. А дӀахо иштта хаза рагӀе, чани дарбагӀе дарба доал йоах аьнна, из мел бокъо яц. А хьакха бокъо я из. Хьакха бокъо я, хӀана аьлча наджас долаш дола хӀама хьакха бокъо я. Спирт Ӏохьокхача хьисапе оагӀонашта юкъера оагӀув мара яц. Амма бакъда ламаз деча хана дӀадаккха деза хьа из. Ламаз деча хана дӀадаккха деза хьа из. ДӀахо мала а молаш, дуа а дуаш, цу хьисапе дарба де бокъо яц, тхьовра аз йийца лораш, укх лазара, укх чан даьттага гӀолла мара кхы дарба долаш дац, кхычунга гӀолла доале а, укхунга гӀолла дарба дика хургда цунна оале, из бехказло я цунна, а дӀахо бехказло яц. Дика да, дӀахо дина хаттар да, ламаза мол кхайкача хана юха къамаьл дар мишта да? Ламазах мол кхайкача хана къамаьл дувцар хьарам дац, но амма бакъда Даьла Элчан суннатах нийсса духьал да. ХӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, ламазах саг кхайкача хана цо оалар ала, цо «الله أكبر» аьлча, «الله أكبر» оалаш. Да, «حي على الصلاة، حي على الفلاح» оалача хана «لا حول ولا قوة إلا بالله» аьнна. Цул тӀехьагӀа сона василат яхаш цхьа дарж да, из деха. Везан Даьла, пайхамар, из василат яха дарж делахь цунна ала. Ер хӀама деш сага аз шафаӀат дергда къематдийнахьа. Цхьаькха къамаьлага йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, мол ламазах кхайкача хана ла а дийгӀа, цо оалар тӀехьа а аьнна, цул тӀехьагӀа: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا», цо оале, цо хьалха мел даь къинош Дала гешт дергда. Цудухьа цунна тӀехьа алар а, цунга ладувгӀар а, из моттиг яр Даьла Элчан суннат да. Но цига къамаьл дийцача хьарам хӀама даь дац цо, кхы дӀаяздац цунна, но боккха пайда кӀалбитаб цо, сунната духьал яьй цо. ДӀахо дина хаттар да, 15 даьнна дола бер йоах, дас-нанас ламаз де дезац, марха кхаба дезац ала мишта да? Элчано, صلى الله عليه وآله وسلم: «كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته», йоах, шо хӀаравар имами Ӏуйи ва. ХӀаравар Ӏунагара барт хоаттам дӀаэца болаш ва, да-нана дезале Ӏу да. 7 шу даьлча парз даьд Дала, парз даьд даьна-нанна, бера парз даь дац, даьна-нанна парз даьд цунга ламаз дайтар, цунга марха кхабийтар, цунна шариӀате духар тӀадувхар, цунна ламаз эца Ӏомадар, пайхамар малув цунна дӀахьехар, Къуръан хьехар. Хьеста-хьесташ, Ӏеха а деш, 10 шу даьлча етта а етташ, из хьаде декхар даьд. Из цар ца дой, цар Даьла парз кӀалдут. А кхы а шоай де дезаш дола хӀама хьа а ца деш, из бер ше де этташ ма де аларе, мунафикъ саго мара дергдола хӀама дац-кх. Хьарам хӀамай доккха къай да-кх. Дика да, ТӀахӀир, дӀахо дина хаттар да, е хӀама вайцига дукха даьржа гӀолла, ТӀахӀир, наха юкъе саг эсала воаккхаш хилча къамаьл дича. Цунах латта нах новкъостий белзамаш тох цунах раьза болча. Къуръан чу Дала йоах: «وإذا سمعوا اللغو أعرضوا عنه». Уж дика нах бий, йоах Дала. Царна саг Ӏоттар еш, гӀийбат деш, вувцаш хьахазаре, дӀаберзаш ладувгӀац цар. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏоттар еш варе, гӀийбат деш варе, во къамаьл деш варе, моргге ва цунга ладийгӀар. Цунга ладийгӀар. Аби Дарда яхаш Пайхамара асхьабех саг ва, Даьла раьза хилва цунна, цо йоах, Пайхамаро аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «من رد عن عرض أخيه رد الله عن وجهه النار يوم القيامة». رواه الترمذي وقال حديث حسن. Ший бусалба сага сий лорадаь саг, гӀийбат ца дайташ, Ӏоттар ца яйташ, Ӏо ца тоӀавайташ, кхоана доагӀача къематдийнахьа Дала жожагӀатен кӀалхарвоаккхаргва саг. ЦӀена къамаьл да из. А цхьаькха къамаьлах йоах Пайхамаро. Из дийцар Хьакиму Тирмизи ва: «يا معشر الذين أسلموا بألسنتكم ولم يدخل الإيمان في قلوبهم لا تؤذوا المسلمين ولا تضروهم ولا تتبعوا عثراتهم». Хьай метташца иман дилла, дегамашка иман кхоачаш кхийтта воацаш бола нах бий, шуга ях аз, йоах Пайхамаро. Боккъал бусалба наха зенаш ма де, бусалба наха Ӏоттараш ма е, бусалба нах Ӏо ма тоӀабе, бусалба наха цар гӀалаташ гуча ма яха. «فإن من تتبع عثرة أخيه», ший бусалба сага гӀалат гучаяьккха, наха юкъе из кхайка а яз, ӀотоӀаваь волаш вола саг вий, «تتبع الله عثرته», Дала цун гӀалаташ гучайоахаргья. «ومن تتبع الله عثرته يفضحه وهو في قعر بيته». Амма бакъда Дала гӀалат гучаяьккхар вий, цӀен юкъе ирчавоаккхаргва шоана. Ибн Хьаджар ХӀайтамечо Заваджир чу хьадоаладаьд из къамаьл Пайхамаро аьннад аьнна. Из Ӏоттар еш волча саго хьарам хӀама ду. Цунга ладийгӀачо хьарам хӀама ду. Цунга амар-нахьи ца даьчо хьарам хӀама ду. ХӀана аьлча бусалба саг ӀотоӀаварал доккхагӀа къа саго хьадергдац. Курсант хьадегӀа курсант ле из, ялсмале дӀачухургвац из саг, ма аьннадий Пайхамаро. ТӀаккха доккха да, харцахьа да Къуръан чу Дала: «لا يغتب بعضكم بعضا», цхьаболчар вож ма бувца, вож Ӏо ма тоӀабе. «أيحب أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه». Ванна а вайна хьай воша юхе Ӏовиллача, цун дулх даа аьлча даа безам хургболаш бар хьа, цун дулх дуаш ма вий хьо, йоах Дала. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, хьа тоба къоабалдац, из саг Ӏа къинтӀера ваьккхача мара. Мел чӀоагӀа хьо Даьлага хьасталой, кхоана доагӀача къематдийнахьа чу хьо, хьа дика хӀамаш укхунна дӀа а денна, дӀадала дика хӀама деце, укхунна во хӀамаш хьога хьа а денна, жожагӀате тохаргва хьо аьннад, из къинтӀера ца вале. Доккха да, хьарам да, дувца мегаргдац, ладувгӀа мегаргдац, дувцаш вар човхаве веза. А ладийгӀар, из морг ва, хӀама ца оалаш, а вела а венна цунна гӀо даьр-м, из морг цул мугӀа веце дикагӀа мичав. Из оагӀув я-кх. Тахан даьржа а да, наха цхьа атта хеташ оагӀув я, цудухьа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьан шин каша юхе гӀолла дӀаводаш хиннав, сацав из. Даьллахьа, дӀа каша вола ши саг ма чӀоагӀа Ӏазап луш ва-кх, йоах Пайхамаро. Доккхий хӀамаш леладеш бацар уж, цхьа наха кӀезига хета хӀама дар, амма бакъда Далла гарга-м доккха хӀама дар. Акхарех цаӀ ламаз цӀена лораеш вацар, а ер наха юкъе гӀийбат деш, моттахьа кхухьаш йоахар дувцаш вар. Каша Ӏазап дувцача сага, йоах, эггара дукхагӀа каша Ӏазап хулаш дола ши хӀама, из ши хӀама да каша чу, аьннад Пайхамаро. Цох вай Дала лорадолда. Маьра пурам доацачо сесага цӀагӀа араяла мишта да-кх? Маьра пурам йицачо сесага цӀагӀара араялар хьарам да, хьарам да. ХӀана аьлча цу маро бокъо еннача моттиге мара ког Ӏолоза йиш йолаш яц из кхалсаг. Къамаьлаш доагӀа, доагӀа Пайхамара цӀерагӀа, асхьабий цӀерагӀа, кхы хаьдда деце а, маьра пурам йицачо из кхалсаг араяьнначул тӀехьагӀа Дала малейкашка наӀалт оалийт цунна, цӀагӀа чуерхкалца аьнна къамаьлаш доагӀа. Харцахьа да, хьарам да, доккха а да, кхалсаго из мара къинтӀера ваккха везаш, из тоба дезаш дола кхы а да, кхалсаг цу хӀамах лораяла еза чӀоагӀо. Дика да вай передача лахача къаьна, ТӀахӀир, укхаза хьавара, хьехам бара, наха дайтача хаттарашта жоп далара хьона Даьла раьза хилва, ТӀахӀир. Амин, Даьла раьза хилва вайна массанена. Аз вай хьежархошта белгалдоаккхаргда, вай студе телефон номер 695 697 67 87. Цу телефона хьа а тоха, йоазонца шоай хаттар хьа а дайта, вай низ ма кхоачча хаттарга жоп ле хьожаргда тхо. Къахетамча АллахӀа барт болба вай, дикача хӀаман тӀа Дала иман, товфикъ лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. محمد.